Trebamo Bobija, znate basistu benda Ljubavni tepih. Fabijana, ko su ovi malecki ljudi? Nemam pojma. Ti si u komi, aj ti. Feudalna Evropa je totalno pase. Želimo okupiti ljubavni tepih. O, za Boga, dijete, obrati se ruci. Znate, jako sam usamljena. Gle, naš tata je prvi put poljubio našu mamu na vašem koncertu. Danas im je godišnjica. D-O-S-A-D-N-O. Ne još, Ferb. Uostalom, ja vam ne trebam, ja sam samo basist iz pozadine. Nikome se ni ne sjeća. Šališ se? Dozvoli da ti kažem samo riječi par. Ti si stilski pečat, ti si prava stvar. Druga dva znaju svirat da, ali ti si taj što dobro izgleda. Candice, topli ručak. Pa, ljepota iznutra možda vodi u raj, ali krema za cijelo koži vraća sjaj. Odabir moj egzotična mat, vidi me samo, uneseš pas. Mora se priznati, izgleda stvarno dobro. Candice, što se događa? Ti si taj neprošli čas, koji zvrati se za stari nas. Ti divan si, Ja divan sam, ti divan si, ja divan sam. ti si taj to svako zna, jer zvijezda si ti. Zvijezda sam ja, Divan si, ja divan sam, divan si, ja divan sam. Slušaj, drugši, svi smo na zemlji i to. I važno je stil potražiti svoj. Ili ćeš možda kopirati moj, jer spadat ćeš tada u najbolji soj. Basta, ti najbolje postavljaš trend. A reci nam sad, se vraćaš u bend? Pa odjelo je tu, problema nema. Stari, povratak benda se sprema. ti si taj kog slijedi svak, frizera kraj na stilski mat. Ti divan si, Ja divan sam, divan si, o ja divan sam. ti si taj to svako zna, jer zvijezda si ti. Zvijezda sam ja, Divan si, divan sam, divan si. ja divan sam. Jel to znači da?